il tiraggio dell'oca gazetto. Terura neconata seria mordisto, ancora estas liberre. Post semaino de neclaregita e murdoi, la sinistra mordisto, havas anche eu neconata. Post quia malmulte da indizzo estis trovita, e una quinabo dires esti post vivinta, uno e la attacoi, cae audade se racontis sin racontum. Mi havis cosmaron cae vecidis mese de la nocto. Mi vidis que ial la fenestro estis malfermita, que vanca mi memores que mi ferimis gin antau in litigi. Mi staridis cae ferimis gin de nove. Poste, mi simple rampis sub mie covriloin cae provis redormi. Tiam, mi equihavis stranga senton, que vasau iu estis rigardanta min. Mi rigardis supren, cae prescau saltis el mia lito. Tie, en la malumo, lumigita inter la curtenoi, estis paro da oculoi, sed ne estis normalai oculoi. Ili estis malhelai, minatsa cae profunde nigrai, simple glissante tie, terurigante min. Tiam mi vidis la buŝon, rideton, tre aĉan, kiu starigis ĉiun haron de mia korpo. La figuro estis tie, rigardante min. Finfine, post kio ŝajnis eterneco, li parolis. Li diris simplan frazon, sed en maniero ke nur homo ekster sia menso parolos. Li diris, iru dormi. Mi eligis crion, cae tio igis lin veni al mi. Li montris tranquilo al mi, recte al mia coro, cae saltis sur mia liton. Mi contrabatalis lin, piedibatis, pugnobatis, ruligis trans la liton, penante forigi lin de mi. Tiam mia patro eniris la ĉambron. La viro jetis la tranĉilon rekte en la ŝultro de mia patro. La viro verŝajne finus lin, se unu el la najbaroj ne vokus la policon. Ili parkis antaŭ mia domo, kaj kuris al la pordo. La viro turnis sin kaj kuris malsupren, laŭ la ŝtuparo al la enirejo. Mi aŭdis bruon de vitro krevanta. Kiam mi eliris el mia ĉambro, mi vidis ke la malantaŭa fenestro de mia domo estis rompita. Mi rigardis eksteren, kaj vidis lin kuri malproksime. Mi povas diri al vi unu aferon, ke mi neniam forgesos lian vizaĝon, tiujn damnajn malvarmajn okulojn, kaj psikozan rideton. Ĉi tio nenie eliros el mia kapo. Jeff kaj sia familio ĵus translokiĝis al nova najbareco. Lia patro ricevis laboran promocion, kaj ili pensis ke estus pli bone vivi en unu el tiuj luksaj kvartaloj. Jeff kaj sia frato, Liu, ne povis plendi. Nova kaj pli bona domo, kio estis por ne ami? Dum ili malpakis aferojn, najbarino venis, renkonte al ili. Saluton, ŝi diris. Mi estas Barbara. Mi loĝas trans la strato. Nu, mi volis prezenti min al vi kaj ankaŭ mian filon. Ŝi turnis sin kaj vokis sian filon. Billy, ĉi tiuj estas niaj novaj najbaroj. Billy diris saluton kaj kuris reen al la postkorto, kie li reiris ludi. Nu, diris la patrino de Jeff, mi estas Margaret. Ĉi tiu estas mia edzo, Peter, kaj miaj du filoj, Jeff kaj Liu. Konatiĝinte, Barbara baldaŭ invitis ilin al la naskiĝtago de sia filo. Jeff kaj Liu estis pretaj malakcepti, kiam lia patrino diris ke ili ŝatus ĉeesti. Do, kiam ili finis la malpakadon, Jeff iris al sia patrino. Panjo, kiel vi akceptus inviton al festeto? Mi ne scias ĉu vi rimarkis, sed mi ne plu estas infaneto. Jeff, ni ĵus translokiĝis ĉi tien. Ni montru ke ni volas pasigi tempo kun niaj najbaroj. Ni iras al la festo kaj punkto. Jeff komencis paroli, sed ĉesis baldaŭ, sciante ke li povus fari nenion pri tio. Li sciis ke lia patrino ege malfacile ŝanĝas sian menson. Li marŝis al sia nova domĉambro kaj falis sur la liton. Li sidis tie kaj fikse rigardis la plafono. Kiam subite li sentis ion stranga, ne kiel doloro, sed stranga sento. Li ignoris tion kiel ajnan senton. Li aŭdis sian patrinon voki lin malsupren por preni siajn aferojn kaj malsupreniris. La sekvan tagon, Jeff malsupreniris la ŝtuparon por matenmanĝi kaj iri al lernejo. Kiam li sidiĝis por manĝi, li havis tiun sama senton de la antaŭa tago, sed pli forta nun. Li havis iom da doloro,
que ele tiro, se ele ignores de novo. Posto que ali que ele afrato finis se matimandiam, ele iris ao la bus halteio. Se diante tie, atendante la buson, subite, que nabo com rultad bulo, salte super ele, nur centimetroin de ele ei capoi. Ambal salte surprisitei. Que eu fe que estas tio? La infano, circau iris ao ele. Li piede premis la pinton de la rultabulo, cae captis gin per la mano. La que nabo aspectis este proximum edu de chiara, iaron pleiuna al Jeff. Li portis to chemison, cae shiri gintan bluan ginson. Nu, shanes que ni haves novan carnum citie. Subite, aperis du pliai infanoi. Unu estis tre magra, cae la alia estis grandega. Nu, char vi estas novai citie, ni shatus presenti nin. Tiu estas Keith. Jeff, cae Liu, rigardis la magrulum. Li havis tutan vizaĝon, tiu kiu donus al vi sian maldekstran brakon se vi bezonos. Cae la alia estas Troy. Ili rigardis la grasulon. Li estis puto covrilo. Tiu infano certe ne exercis de kiam li komencis rampi. Cae mi, diris la knabo, estas Randy. Nun, por tiu infano en tiu kvartalo, estas malgranda bus preso, se vi scias kion mi volas diri. Liu ekstaris. Preta por bate la knabo, ĝis li esti reversita, kiam unu el la amikoj de Randy eltiri tranĉilon kaj montis al li. Mi pensis ke vi estus pli kunlaboraj, sed ŝajnas ke ni devos fari ĝi malfacile. La knabo iris al Liu kaj prenis lia monujo en lia poŝo. Jeff havis tiun senton denove. Nun ĝi estis vere forta, brula sento. Jeff ekstaris, sed Liu petis lin sidiĝi denove. Li ignoris kaj marŝis al la knabo. Aŭskultu, vi punkuleto! Vi redonu al mi la monujo de mia frato aŭ... Randy enmetis la monujo en sia propra poŝo kaj elprenis sian tranĉilon. Kaj kion vi farus? Tuj kiam li finis la frazon, Jeff pugnobatis la knabon en la nazo. Kiam Randy provis tuŝi sian vizaĝon, Jeff kaptis lian pojnon kaj rompis ĝin. Randy kriis, kaj Jeff prenis la tranĉilon en lia mano. Keith kuris al Jeff por ataki lin, sed Jeff estis tro rapida. Li ĵetis Randy al la grundo, kaj kiam Keith lin atakis, li evitis kaj pikis lin en la brakon. Keith faligis la tranĉilon, poste falis teren kriante. Troy ankaŭ provis ataki lin, sed Jeff eĉ ne bezonis la tranĉilon. Li pugnobatis Troy rekte en la stomakon, kaj li falis sur la genuoj. Kaj kiam li falis, li vomis ĉie sur la grundo. Liu ne povis ne rigardi admire sian fraton. Jeff, kiel vi... Tio estis ĉio, kion li diris. Ili vidis la buson veni kaj ili sciis ke ili estos kulpigitaj pri ĉio. Do, ili ekuris kieleble plej rapide. Dum ili kuris, ili rigardis malantaŭen kaj vidis la busŝoforon kuri al Randy kaj la aliaj. Ili kuris al la lernejo, ne kuraĝante diri ion ajn pri tio. Ili nur sidiĝis kaj rigardis la klasojn. Liu pensis ke ĝi estis nur lia frato batanta kelkajn infanojn. Sed Jeff sciis ke ĝi estis io alia. Ĝi estis io timiga. Kiam li havis tiun senton, kaj vidis kiom potenca li estis, la nura afero kiun li volis estis vundi iun. Li ne ŝatis la sonon de tio, sed li ne povis deteni sin, senti sin feliĉa. Li sentis la stranga senton forflui, kaj ĝi ne revenis dum la resto de la tago en la lernejo. Eĉ kiam li marŝis hejmen, poste la tuta afero, proksime de la bushaltejo, kaj ĉar li verŝajne ne plu prenus la buson, li sentis sin feliĉa. Kiam ili revenis hejmen, iliaj gepatroj demandis kiel estis ilia tago, kaj li diris per iom sinistra voĉo: "Estis bonega tago." La sekva mateno, li aŭdis iun frapi la ĉefpordon. Li malsupreniris la ŝtuparon kaj vidis du policanojn ĉe la pordo, kun sia patrino rigardante lin tre kolere. "Ĉef, ĉi tiuj policanoj diras al mi ke vi atakis tri infanojn, kaj ke ne estis normala batalo, ke ili estis pikitaj. Pikitaj, filo!" Jeff rigardis la plankon, montrante al sia patrino ke ĝi estas vera. "Panjo, sed ili havis tranĉilojn kaj
montes ao liu, caimi. Knabo, diris une la polizianoi. Ni trovis tri infanoi. Unu por naditan, kai unu cum contuso en la ventro. Kai ni havas atestantoi que vi estis sur la loco. Nun, kion vi diras al ni? Jeff sciis que estas inutile. Li povus diri que li kai liu estis atakitai, sed ne estis indico que ili ne atakis unue. Ili ne povus diri que ili ne forkuris, char, vero estu dirita, ili forkuris. Do, Jeff kai liu ne povis defendi sin. Knabo, voku vinha fraton. Jeff ne povis fari tion, sciante que nur li batis la knabojn. Sinjoro, estis mi. Mi estis tiu kiu batis la knabojn. Liu provis teni min, sed li ne povis malhelpi min. La poliziano rigardis sin kunulon, kaj la du kapiesis. Rigardu, knabo, tio estos uniaro en una de aresto. Atendu! Diris liu. Ĉiuj rigardis al la supro de la ŝtuparo, por vidi lin tenanta tranĉilon. La poliziano prenis siajn pafilojn, kaj direktis al liu. Estis mi. Mi batis tiujn pokunletojn. Mi havas markojn por pruvi tion. Li levis siajn manikojn por malkaŝi tranĉojn kaj kontuziĝojn, kvazaŭ li estis en batalo. Knabo, demetu la tranĉilon, diris la poliziano. Liu maligis la fingrojn kaj lasis ĝin fali. Li levis la manojn kaj iris al la polizianoj. Ne, ne, Liu! Estis mi faris tion, Jeff diris, com larmoj fluantaj sur sia vizaĝo. Ah, kompatinda frato, provote preni la kulpo pri tio, kion mi faris. Nu, forportu min. La poliziano kondukis Liu al la aŭto. Liu, diru al ili ke ĝi estis mi. Mi estis kiu batis tiujn knabojn. La patrino de Jeff metis manon sur lia ŝultro. Bonvolu, Jeff, vi ne devas mensogi. Ni scias ke estis Liu. Vi ne povas malhelpi. Ne faru ĝin esti pli malfacila ol ĝi jam estas. Jeff rigardis senhelpe, kiel la aŭto rapidis for kun Liu interne. Kelkaj minutojn poste, ilia patro parkis antaŭ la domo, kaj, vidinte la vizaĝon de Jeff, eksciis ke io estas malĝusta. Filo, kio okazis? Jeff ne povis respondi. Liaj voĉkordoj streĉiĝis pro plorado. Anstataŭe, la patrino de Jeff marŝis al lia patro por doni la malbonajn novaĵojn al li. Dum Jeff ploris en la garaĝo. Post unu horo aŭ pli, Jeff revenis al la domo kaj vidis ke siaj gepatroj estis ŝokitaj, malĝojaj kaj seniluziigitaj. Li ne povis rigardi ilin. Li ne povis vidi ke ili pensas ke estas kulpo de Liu. Li enlitiĝis, penante forigi la tuton el sia menso. 2 tagoj pasis, sen novaĵo pri Liu en la junaĝa aresto. Ne estis amikoj kun kiuj kunveni, nenio krom malĝojo kaj kulpo. Tio estis ĝis sabato, kien Jeff estis vekita de sia patrino kun feliĉa, suna vizaĝo. Estas hodiaŭ, Jeff, ŝi diris dum ŝi malfermis la kurtenojn, lasante inudon de lumo en la ĉambro de Jeff. Kio estas hodiaŭ? Jeff demandis ankoraŭ duondorme. Nu, la festo de Billy. Jeff nun estis tute veka. Panjo, ĉu vi ŝercas, ĉu ne? Vi ne esperas ke mi iros al iu infana festo poste? Estis longa paŭzo. Jeff, ni sciis kio okazis. Mi pensas ke ĉi festo povas esti la afero kiu religos la pasintajn tagojn. Nun, vestiĝu. La patrino de Jeff eliris la ĉambron kaj iris pretiĝi. Jeff luktis por ekstari. Li prenis hazardan ĉemizon kaj ĝinzon kaj malsupreniris. Li vidis siajn patron kaj patrinon bone vestitajn. Li pensis kiel ili uzas tiajn ŝikajn vestaĵojn por infana festo. Filo, ĉu nur tion vi portos? Diris la patrino de Jeff. Pli bone ol porti ion troigitan, li diris. Lia patrino kaŝis sian deziron krii al li per rideto. Sed Jeff, vi povus pli bone vestiĝi se vi volas fari bonan impreson, diris la patro. Jeff gruntis kaj reiris al sia ĉambro. Mi ne havas luksajn vestaĵojn, li kriis, dum li supreniris la ŝtuparon. Nur prenu ion, diris lia patrino. Li rigardis en sia ŝranko tion kiun li nomis kostumo. Li trovis paron da nigraj pantalonoj, kiun li havis por specialaj okazoj. Li ne trovis bonan ĉemizon. Li ĉirkaŭrigardas kaj nur trovas striitajn, desegnitajn ĉemizojn.
Neniu que o congruis com la pantalona. Finfine, li trovis blancan caput pulloveron, jetita sur sedio, cae surmetas gin. Ĉu vi iras tiel? Ambaŭ gepatroj diris. Lia patrino rigardis la horloĝon. Ho, ne estas tempo por ŝanĝi, ni iru, ŝi diris eltirante Jeff kaj lian patron. Ili transiris la straton ĝis al la domo de Barbara kaj Billy. Ili frapis la pordon kaj trovis Barbara, kiu liaj gepatroj estis tro vestita. Dum ili eniris la domo, Jeff nur vidis plenkreskulojn, ne infanojn. La infanoj estas ekstere en la postkorto. Jeff, kio pri vi renkonti kelkajn el la infanoj? Diris Barbara. Jeff eliris al la postkorto, kiu estis plena de infanoj. Ili ĉirkaŭkuris en strangaj vakeraj vestaĵoj kaj pafis unu la alian per plastaj pafiloj. Subite, knabo venis al li kaj donis al li ludilpafilon kaj ĉapelon. Hej, ĉu vi volas ludi? Li diris. Ah, tute ne, bubo. Ne estas tro maljuna por tiaj aferoj. La knabo rigardis lin kun tiu stranga hundido vizaĝo. Bonvolu, diris la knabo. Ah, bone, diris Jeff. Li surmetis la ĉapelon kaj komencis ŝajnigi pafi la infanojn. Komence li pensis ke ĝi estis tute ridinda ideo, sed poste li vere komencis ĝui ĝin. Eble ne estis tre agrabla afero, sed estis la unua fojo ke li faris ion, kio forprenis liajn pensojn pri li. Do li ludis kun la infanoj dum kelka tempo. Ĝis li aŭdis bruon. Randy, Joy kaj Keith transaltas la barilon. Jeff faligas la falsan pafilon kaj deŝiris sian ĉapelon. Randy rigardis Jeff per arda malamo. Saluton, Jeff, li diris. Ni havas iujn nefinitajn aferojn. Jeff vidis lian kontuzitan nazon. Mi pensas ke mi estas ebenaj. Mi braŝis vin kaj mi sendis lin al la arestejo. Jeff parolis kolere. Randy havis koleregon en siaj okulojn. Mi ne ludas por egal venko. Mi ludas por venki. Vi eble gajnis lin la alian tagon, sed ne hodiaŭ. Kiam Randy parolis, Jeff forkuris, kaj Randy sekvis lin. Ambaŭ falis teren. Randy pugnobatis la nazon de Jeff, kaj Jeff forprenis lin je la oreloj kaj kapbatis lin. Jeff forpuŝis Randy kaj li ambaŭ stariĝis. La infanoj estis kriantaj kaj la gepatroj kuirantaj el la domo. Joy kaj Keith eltiris armilojn el siaj poŝoj. Neniu moviĝu, aŭ visceroj flugos. Randy eltiris tranĉilon kaj ponardis la ŝultron de Jeff. Jeff kriis kaj falis sur la genuojn. Randy komencas piedbati lin en la vizaĝo. Post 3 piedbatoj, Jeff kaptas la piedon de Randy kaj tordas ĝin, iganta Randy fali al la grundo. Jeff stariĝis kaj kuris al la malantaŭa pordo, sed Joy kaptis lin. Ĉu vi bezonas helpon? Li prenis Jeff je la kolumo kaj reĵetis lin en la postkorton tra la pordo. Dum Jeff provis veni al siaj piedoj, li estas piedbatita al la grundo denove. Randy komencas piedbati Jeff plurfoje, ĝis li komencas tusi sangon. Ek, Jeff, batalu kun mi! Li prenas Jeff kaj ĵetas lin en la kuirejon. Randy vidas botelon da vodko sur la balkono kaj frakasas la vitron sur la kapo de Jeff. Batalu! Li ĵetas Jeff reen en la salono. Ek, Jeff, rigardu mi! Jeff rigardas supren, la vizaĝo striita de sango. Mi estas kiu sendis vian fraton al la junaĝa aresto, kaj nun mi nur sidos tie, kaj lasu lin putri dum tuta jaro. Vi devos honti. Jeff komencas stariĝi. Ah, finfine! Leviĝu kaj batalu! Jeff nun estas sur siaj piedoj, sango kaj vodko sur la vizaĝo. Denove li ekhavas tiun stranga senton, tiun kiun de kelka tempo li ne sentis. Finfine, li estas sur la piedoj, Randy diras, dum li kuras al Jeff. Jen ĝi okazas. Io ene de Jeff klakas. Lia psiko estas detruita. Ĉiu racia penso malaperis. Ĉio kiun li povas fari estas mortigi. Li kaptas Randy kaj faligas lin. Jeff venas sur lin kaj pugnobatas lin rekte en la bruston, kie lia koro estas. La pugnobato igas la koron de Randy ĉesi. Do Randy ĝemas. Jeff batadas lin. Pugnobato post pugnobato. Sango sprucas de la korpo de Randy. Ĝis li prenas unu lasta inspiron kaj mortas. Ĉiuj rigardas Jeff nun. La gepatroj
la ploranta infanoi. Dis Troy kai Keith. Malgrau este teruritai, Troy kai Keith directai sin ai armiloi al Jeff. Jeff vidas la armiloi, kai curas al estuparo. Dum li curas, Troy kai Keith pafas lin. Ciui pafoi maltrafitai. Jeff iras suplen. Li audas Troy kai Keith sequiv lin. Du ili pafas sin ai lasta in kugloin. Jeff eniras la banchambron. Li captas la tuk portilon, kai shiras gin de la muro. Troy kai Keith curas en la banchambron, com trantiloi em mane pretai. Troy moves sian trantilon directe al Jeff, kiu evitas kai frapas la tuk portilon en la visaggio de Troy. Troy falas forte, kai nun estas Keith. Li estas pli facil mova ol Troy, kai evitas kiam Jeff provas trafi lin per la tuk portilon. Li faligas la trantilon kai captas Jeff e la colo, puxante lin contra la muro. Io kiel blankigilo, kiu estas sur la breto, plaudas ili ambaŭ. Ili sentis ke ilia haŭto brulas kaj ekrias. Jeff viŝis la okulojn kiel eble plej bone kaj prenis la tukportilon, trafante ĝin rekte en la kapo. Antaŭ ol Keith sangmortis, li eligis sinistran rideton. Kio tre amuzas? Jeff demandis. Keith eltiris fajrilon kaj funkciigas ĝin. Amuzas, li diras, que vi estas covrita de blankigilo kaj alkoholo. La okuloj de Jeff larĝiĝis, kiam li vidis Keith ĵeti la fajrilon al li. Tuj kiam la fajro kontaktis lin, la flamoj ekflamis. Dum la alkoholo bruligis lin, la blankigilo blankigis lian haŭton. Jeff kriis terure, dum li brulis en fajro. Li provis ruliĝi el la fajro, sed ne estis utile. La alkoholo igis lin marŝanta en ferro. Li kuris laŭ la koridoro kaj falis laŭ la ŝtuparo. Ĉiuj ekkriis kiam li vidis Jeff, nun homa torĉo, fali sur la planko, dum morta. La lasta afero kiun Jeff vidis estis lia patrino kaj la aliaj gepatroj provi estingi la flamojn. Jen kiam li svenis. Kiam Jeff vekiĝis, estis gipsobandaĵo ĉirkaŭvolvita ĉirkaŭ lia vizaĝo. Li povis vidi nenion, sed sentis bandaĝon sur sia ŝultro kaj kudrerojn sur sia tuta korpo. Li provis elitiĝi, sed li rimarkis ke estas kelkaj tuboj en lia brako, kaj kiam li provis leviĝi, li falis, kaj flegistino kuris helpi lin. Mi pensas ke vi ankoraŭ ne povas elitiĝi, ŝi diris, remetante lin sur lian liton, kaj reinmetante la kateteron en lia brako. Jeff sidis tie, sem vido, sem ideo pri sia ĉirkaŭaĵo. Finfine, post horoj, li aŭdas sian patrinon. Karulo, ĉu vi fartas bone? Ŝi demandis. Jeff ne povis respondi, ĉar lia vizaĝo estis kovrita per gipso. Ho, karulo, mi havas bonegan novaĵon. Poste kiam ĉiuj atestantoj diris al la polico ke Randy atakis vin, li decidis liberigi lin. Ĝi igis Jeff preskaŭ salti, haltante duonvoje, memorante la tubojn en sia brako. Li foriros morgaŭ, kaj tiam vi du povas esti kune denove. La patrino de Jeff ĉirkaŭbrakas lin kaj adiaŭas. La sekvaj semajnoj estis tiuj kie Jeff estis vizitita de sia familio, ĝis la tago kie liaj bandaĝoj estis demetitaj. Lia familio estis tie por vidi lin, kie li nun aspektas. Kiam la kuracistoj malvolvis la bandaĝojn de la vizaĝo de Jeff, ĉiuj estis sur la rando de siaj seĝoj. Ili atendis ĝis la lasta bandaĝo sur lia vizaĝo estis forigita. Ni esperu la plej bonon, diras la kuracisto. Li rapide tiras la lastan tukon, lasante la reston fali de la vizaĝo de Jeff. La patrino de Jeff tinkrias, vidinte lian vizaĝon. Liu kaj la patro de Jeff rigardas lin en hororo. Kio okazis al mia vizaĝo? Jeff diras. Li elitiĝas rapide, ignorante la kapturno, kaj kuras al la banĉambro. Li rigardas en la spegulon kaj vidis la kaŭzon de ĉies aflikto. Lia vizaĝo estis terura. Liaj lipoj estis bruligitaj al profunda nuanco de ruĝa. Lia vizaĝo fariĝis pura blanka koloro, kaj lia hararo bruis al nigra. Li malrapide metis la manon al sia vizaĝo. Estis kiel tuŝi ledon nun. Li rigardis reen al sia familio, poste reen al la spegulo. Jeff, diras Liu, ne estas tiel malbone. Ne estas tiel malbone, diras Jeff.
Estas perfecte! Lia familio este surprisita. Jeff comentis ridi, ne reclebe. Sia familio rimarcante che liei maldextra oculo cae manoi tremis. Jeff, ĉu vi fartas bone? Bone? Mi neniam sentis min pli feliĉa. Rigardu mi! Ĉi tiu vizaĝo perfekte konvenas al mi. Li ne povis ĉesi ridi. Li karesis sian vizaĝon, sentante ĝin. Kio kaŭzis ĉi tion? Ni memoras ke kiam Jeff batalis kun Randy, io en lia menso, lia prudento, klakis. Kaj ĉifoje ĝi estis konstanta. Nun, li estis lasita kiel freneza mortigilo, kaj liaj gepatroj ne konsciis pri tio. Kuracisto, diris la patrino de Jeff, ĉu mia filo fartas bone? Vi volas diri mense? Oh yes, ĉi tiu konduko estas tipa por pacientoj kiuj prenas tre grandaj kvantoj da kontraŭdoloroj. Se lia konduko ne ŝanĝiĝos post kelkaj semajnoj, revenigu lin ĉi tien, kaj ni donos al li psikan teston. Dankon, kuracisto. La patrino de Jeff marŝis al li. Jeff, karulo, estas tempo por foriri. Jeff rigardas en la spegulon de malproksime. Lia vizaĝo daŭre formas frenezan rideton. Lia patrino prenis lin je la ŝultroj, kaj kondukis lin por preni liajn vestaĵojn. Jen kio venis, diras la knabino ĉe la tablo. La patrino de Jeff rigardas malsupren por vidi la nigrajn pantalonojn kaj blankan kapuĉpuloveron, kiun lia filo uzis en la festo. Nun, ili estis puraj je sango kaj kunkudritaj. La patrino de Jeff kondukis lin al la ĉambro kaj igis lin surmeti liajn vestaĵojn. Poste ili foriris, ne sciante ke tiu estis ilia lasta vivotago. Tiu nokton, la patrino de Jeff vekiĝis pro sono venanta de la banĉambro. Sonis kvazaŭ iu ploras. Ŝi malrapide marŝis por vidi kio okazis. Kiam ŝi rigardis en la banĉambron, ŝi vidis teruran vidaĵon. Jeff estis prenintan tranĉilon kaj estas altraĉanta rideton en sia vizaĝo. Jeff, kion vi faras? Demandis lia patrino. Jeff rigardis ŝin. Mi ne povis daŭrigi mian rideton, panjo. Doloras post iom da tempo. Nun, mi povas rideti por ĉiam. La patrino de Jeff rimarkis liajn okulojn, ringitaj en nigro. Jeff, viaj okuloj! Liaj okuloj ŝajne neniam fermiĝis. Mi ne povis vidi mian vizaĝon. Mi eklaciĝis kaj miaj okuloj komencis fermiĝi. Mi bruligis la palpebrojn por ke mi povu vidi min por ĉiam. Ĉi tiu estas mia nova vizaĝo. La patrino de Jeff malrapide komencis piediri foren, vidante ke ŝia filo estis tute freneza. Kio malĝustas, panjo? Ĉu mi ne estas bela? Jes, filo, ŝi diris. Jes, vi estas bela. Mi iru preni paĝon, por ke li vidu vian vizaĝon. Ŝi kuris en la dormĉambron, kaj skuis la patron de Jeff de lia dormo. Karulo, prenu la pafilon. Mi... Ŝi haltis, kiam ŝi vidis Jeff ĉe la pordo, tenante tranĉilon. Panjo, vi mensogis. Ĝi estis la lasta afero kiun ili ambaŭ aŭdis, kiam Jeff kuris al ili kun la tranĉilo, mortpikante ilin. Lia frato Liu vekiĝis, ĉar li aŭdis iun bruon. Li ne aŭdis nenion alian, do li nur fermis siajn okulojn kaj provis redormi. Dum li estas sur la rando de la dormo, li havis la stranga senton ke iu rigardas lin. Li rigardis supren, antaŭ la mano de Jeff, kovris lian buŝon. Malrapide, li levis la tranĉilon, preta por plonĝi ĝin en Liu. Liu luktis por provi foriri de Jeff. Jeff diras, iru dormi. Saluton, estas Herkso. Nu, jen unu tre fama horor-rakonto hodiaŭ. Jeff la murdisto. Eĉ se vi ne sciis pri creepypastas antaŭe, vi eble iam vidis lian bildon. Ĉu vi jam vidis ĝin? Mi volas scii, komentu ĉi sube. Do lia rakonto estas vere diferenca ol tiuj kiuj mi alportas ĉi tien al vi. Mi pensas ke tio estas rimarkebla, sed tio estas la originala rakonto. Eble Jeff ne iĝis fama pro ĉi tiu rakonto, sed pro lia bildo.
kiu sensas, ĉar lia vizaĝo estas vere bizara kaj timiga. Ĉiuokaze, mi esperas ke vi ŝatis ĝin. Ne forgesu lasi vian ŝaton. Ĉi tiu estis la plej longa filmeto de la kanalo ĝis nun. Mi vere volus scii ĉu vi ŝatis ĝin. Do mi scios ĉu estus bone esti pli da longaj filmetoj ĉi tie. Kaj hej, la ligilo aŭ Patreon estas en la priskribo. Alklaku kaj fariĝu subtenanto de la kanalo. Sem probleme se vi ne fariĝos. Estas bone. Kiel konsekvenco vi nur ricevos etan viziton ĉe via dormoĉambro ĉinokte. Finfine, koran dankon al la subtenanto de la kanalo. Ni kreskas. Mi tre feliĉas vidi homojn tie ĉe Patreon. Mi eĉ pli feliĉas vidi ke vi, kiu ankoraŭ ne estas subtenanto, alklakos la ligilon kaj ankaŭ estos subtenanto. Ankaŭ dankon al vi, kiu spektis ĝis nun. Ĝis poste.